Pamiarsa, pangarga busung ring Denpasar miwah Badung kauningin nincap. Panincapan inucap sangkaning kawéntenan pasokan saking Jawa miwah Bali ngidikang. Lianan punika pangrauh rainan taler dados pamidabdab nincapnyané arga busung. Kahanan punika kapanggih ring Sibang Gedé Badung miwah Pasar Batu Kandik Denpasar. Pedagang busung ring Pasar Batu Kandik kakosekin para pembeli. Busung sané kantun wénten ring mobil sampun karebut olih para pembeli. Pedagang busung taler sibuk negul busung majeng para pembeli. Pak Wayan, pedagang busung, maosang, daweg kalih rahina kawéntenan pasokan sampun ngidikin inggihan busung sané rauh saking Jawa miwah Bali. Kahanan punika ngawinang pangarga busung nincap sawatara 5.000 rupiah. Silih tunggil pembeli Bu Ketut maosang marasa méweh numbas busung miwah ron. Dané maosang sadurungnyané taler sampun numbas busung antuk arga 15.000 aiket. Rauh mangkin sampun nincap dados 20.000 aiket. Selanturnyané pedagang busung ring Sibang, Komang Sumarjana maosang pangarga busung ngamalang sangkaning pasokan sané nyansan ngedikang. Madé Saliati sané maodolan ring Pasar Wangaya Denpasar ngwedarang, kawéntenan busung sareng ron sampun arang kawéntenannyané ring Pasar Wangaya, sané ngawinang panincapan arga. Sadurungnyané aiket 18.000 rupiah, rauhé mangkin sampun munggah ring 25.000 rupiah aiket. Melonjak, Pak. Ada yang 35, ada yang 20, 15, Pak. Sekarang udah jadi 20, jadi 25. Tiang nyarinya di sini, tapi tadi kebetulan tiang ke jualannya ke Wangaya. Di sana sudah agak jarang sih janurnya, sama ronnya juga agak langka. Kalau harganya lumayan tinggi hari ini, Pak. Per ikatnya yang biasanya dulu 18, sekarang udah sampai 20, 25. Lianan punika, pedagang busung maosang adolan ipun kakantenang ageng, yadiastun arganyané mal. Para pembeli taler nénten makengan minabang sampun uning mawinan pasokan busung sampun sayan arang. Saputra, Bali TV.